พระภิกษุปาติโมกข์ พระพุทธมนต์ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho paṇṇaraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ, pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddisissāmi, taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti, so āvikareyya, asantiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ. Tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviyamāne saramaṇo santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavato, tasmā saramaṇena bhikkhunā appannena visuddhāpekkhena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsuvoti niddānaṃ niṭṭhitaṃ. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ apaccakkhāya dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyāpi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā, corosi bālosi muḷhosī thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vā sapariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambho purisakkiṃ tuyhiminā pāpake dujjīvitena matante jīvitā seyyoti. Iti cittamano-cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇaṃ vaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambhopi ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi, iti passāmi, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā appanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya: Ajānamevaṃ evaṃ āvuso avacaṃ jānāmi apassaṃ passāmi tucchaṃ musā vilapinti aññatra adhimānā ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ yathā pure tathā pacchā pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evamevaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sukkavisaṭṭhi aññatra supinantasaṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya tathāgāhaṃ vā venigāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmāsa naṃ saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya yathātaṃ yuvā yuvatiṃ methunūpasañhitāhi saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmassa santike attakāmapāricariyāya vaṇṇaṃ bhāseyya etadaṅgaṃ bhagini paricariyānaṃ yamādisā sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyyāti methunūpasañhitena saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu saccarittaṃ samāpajjeyya itthiyā vā purisamatiṃ vā purisassa vā itthimatiṃ jāyatane vā jāratane vā antamasotaṃ gaṇikāyapi saṅghādiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānena assāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikā kāretabbā tatridaṃ pamāṇaṃ dīghaso dvādasa-vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ dassantarā bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane saññācikāya kuṭiṃ kāreyya bhikkhu vā anabhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ vā atikkāmeyya saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhū Bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhu vā anabhineyya vatthudesanāya saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhodoso appatito amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma naṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti. Tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhodoso appatito aññabhāgiyassa adhikaraṇassa kiñcidesaṃ lesamatto upādāya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma naṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti. Tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññabhāgiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, koci-deso lesamatto upādinno, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayha tiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: mā āyasmā samaggassa saṅghassa bhedāya parakkamhi bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ vā samādāya paggaṇheyya, adāsi sametāyasmā saṅghena samaggo hoti saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvattakā vā tathāgatā eko vā dve vā tayo vā, te evaṃ vadeyyuṃ: mā āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci āvacuttatha mavādī ce so bhikkhu vinayavādī ce so bhikkhu amhākañce so bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voharati jānāti no bhāsati amhākampetaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamāsu vacanīyā: mā āyasmanto evaṃ āvacuttha, na ce so bhikkhu dhammavādī, na ce so bhikkhu vinayavādī, mā āyasmantānampi saṅghabhedo rucittha, sametāyasmantānaṃ saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ. Te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbā Ābādhāna sabbāṭinissaggā ca yāvatatiyañce samanupassīyamānā taṃ paṭinissajeyyuṃ. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyyuṃ, saṅghādiseso bhikkhu paneva dubbacajātiko hoti. Uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti: Mamaṃ āyasmanto kiñci avacuttha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahampāyasmante na kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, veramathāyasmanto mamavanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ kathāsi, vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu, āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vadanti sahadhammena, evaṃ saṃvattahītassa bhagavato parisāya. Yadidaṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanupassitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañce samanupassīyamāno taṃ paṭinissajjeyya. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kuladūsako pāpasamācāro, tassa kho pāpakasamācārādissanti ceva suyyanti ca kulāni ca tena duṭṭhāhi dissanti ceva suyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakasamācārādissanti ceva suyyanti ca kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca. Pakkamattāyasmā imamhā āvāsā alante idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū tādisikāya āpattiyā ekaccaṃ pabbājeti, ekaccaṃ na pabbājetīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āyasmā evaṃ avaca, na ca bhikkhū chandagāmino, na ca bhikkhū dosagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino, na ca bhikkhū bhayagāmino. Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakasamācārādissanti ceva suyyanti ca kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca. Pakkamattāyasmā imamhā āvāsā alante idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā nava. Paṭhamā pāṭikā cattāro yāvatatiyakkā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvatihaṃ jānaṃ paṭicchadeti, tāvatihaṃ tena bhikkhunā akāmā parivattabbaṃ. Parivutthaparivāsena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumānattāya paṭipajjitabbaṃ. Ciṇṇamānatto bhikkhu yattha siyā 20 gaṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo. Anenapi ce ūno 20 gaṇo bhikkhusaṅgho, taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabbhito, te ca bhikkhū gārayhā, ayaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi, kāci tā parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kāci tā parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kāci tā parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evamevaṃ dhārayāmi. Saṅghādiseso deso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāyaraho paṭicchannē āsane alaṅkammaniye nisajja kappeyya, tamenaṃ saddheyyavācasā upāsikā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, pārājikena saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbaṃ, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyavācasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo. Ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchannā āsanaṃ hoti nālaṅkammaniyaṃ, alañca kho hoti mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena saddhiṃ eko ekāyaraho nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavācasā upāsikā disvā dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhuṃ paṭijānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyavācasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo. Ayampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evameva dhārayāmi. Aniyatuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niddhacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine dasāhapāramaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vippavaseyya, aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ, no cassa pāripūrimāsapāramantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ uṇhassa pāripūriyā. Jātiyā paccāsāya, tato ce uttariṃ nikkhipeyya, jātiyāpi paccāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovapeyya vā rajāpeyya vā ākoṭāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthaṭṭhacīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivāsakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu naṭṭhacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātako gahapati vā gahapatānī vā bahūhi cīvarehi abhihaṭṭhuṃ pavāreyya sattaruttapāramantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ. Tato ce uttariṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā gahapatāniyā vā cīvaracetāpanaṃ upagataṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vā dhammaṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti kalyāṇakamyataṃ upādāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacīvarā cetāpana uppāgatā hoti. Imehi mayaṃ paccekacīvaracētāpanehi paccekacīvarāni cētapetvā idamnāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessamāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu votamaṃ āyasmato imehi paccekacīvaracētāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetapetvā acchādetha ubho vasantā ekenā kalyāṇakammayataṃ upādāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapati ko vā dūtena cīvaracētāpanaṃ pahīneyya iminā cīvaracētāpanena cīvaraṃ cetapetvā idamnāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracētāpanaṃ āpataṃ, paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracētāpananti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa vacanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracētāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma, kālena kappiyanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmato koci veyyāvacca karoti cīvarāti. Kena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro niddisitabbo? Ārāmiko vā upāsako vā, eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce dūto taṃ veyyāvaccakaraṃ saññapetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṃ niddisi, saññatto so mayā upasaṅkamatu āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādessatīti cīvarāti. Kena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvitikhattuṃ coditabbo sāritabbo: Attho me āvuso cīvarena nāti cīvarenāti dvitikhattuṃ codayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ abhinibbādeyya. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce abhinibbādeyya, catukkhatuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhī bhūte uddissa dātabbaṃ. Catukkhatuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhī bhūto uddissa dīttamāno taṃ cīvaraṃ abhinibbādeyya. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce abhinibbādeyya, tato ce uttariṃ vāyāmamāno taṃ cīvaraṃ abhinibbādeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinibbādeyya, yatassa cīvaracetāpanaṃ āpataṃ, tāsamaṃ vā gantabbaṃ dūto vā pahītabbo: Yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhū bhikkhuṃ uddissa cīvaraṃ cetāpanaṃ pahīnitthā, na taṃ tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anubhoti. Yañcujjhantayasmanto sakaṃ mā vo sakaṃ vinassīti, ayaṃ tattha sāmīci. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyamissakaṃ sattakaṃ kārabhayānissaggiyṃ pācittiyaṃ, yo pana bhikkhu suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ sattakaṃ kārabhayānissaggiyṃ pācittiyaṃ, navaṃ pana bhikkhunā sattakaṃ kārayamānena dve bhāgā suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ addhataṃ bhattatiyṃ odātānaṃ catutthaṅgocariyānaṃ anādā ce bhikkhu dve bhāgā suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ tatiyṃ odātānaṃ catutthaṅgocariyānaṃ navaṃ sattakaṃ kārabhayānissaggiyṃ pācittiyaṃ, navaṃ pana bhikkhunā sattakaṃ kārapetvā chabbasāni dhāretabbaṃ orena ce channaṃ vasānaṃ taṃ sattakaṃ vissajjetvā vā avissajjetvā vā aññaṃ navaṃ sattakaṃ kārabheyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasattakaṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasattakas' sāmantā sugatavidhāti ādātabbā dubbaṇṇakaraṇāya, anādā ce bhikkhu purāṇasattakas' sāmantā sugatavidhātiṃ navaṃ nisīdanasattakaṃ kārabheyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva addhānamaggapaṭipannassa eḷakalomāni uppajjeyyuṃ, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni paṭiggahetvā tiyojanapāramaṃ sahatthā hāretabbāni asante hārake. Tato ce uttariṃ hareyya asantepi hārake nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā eḷakalomāni dhovabheyya vā rajābheyya vā vijjattabheyya vā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā upanikkhittaṃ vā sādiyeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavikkayaṃ samāpajjeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Dasahāparamaṃ atirekapatto dhāretabbo taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcabandhanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ chetāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo. Yo ca tassa bhikkhuparisāya pattapariyanto so ca tassa bhikkhuno padātabbo. Ayaṃ te bhikkhu patto yā nānāvabhedanāya dhāreta hoti. Ayaṃ katha sāmīciya? Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāyanīyāni bhesajjāni, seyyathīdaṃ: Sāpināvanītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ, tāni paṭiggahetvā santhahapāramaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni. Taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Mā so seso gimhānanti bhikkhunā vassikasāṭi kacīvarapāniyesitabbaṃ. Antamaso seso gimhānanti katvā nivāsetabbaṃ. Orena ce mā so seso gimhānanti vassikasāṭi kacīvaraṃ pariyeseyya. Orenantamaso seso gimhānanti katvā nivāseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kupito anattamano acchindeyya vā acchindāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā tantavāyehi cīvaraṃ vāyāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako gahapati vā gahapatānī vā tantavāyehi cīvaraṃ vāyāpeyya, tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito tantavāyehūpasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyyati, āyatañca karotha vitthatañca apiṭṭhañca suviṭṭhañca suppavāyitañca suvilekhitañca suviṭṭhacchitañca karotha, appeva nāma mayampi āyasmantānaṃ kiñcimattaṃ anupaṭṭhajeyyāmāti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimattaṃ anupaṭṭhajeyya, antamaso piṇḍapātamattampi, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tasmānnāgataṃ kaṭṭhikate māsi puṇṇamaṃ bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya, accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā cīvaraṃ yāvacīvarakārasamayaṃ nikkhipitabbaṃ. Tato ce uttariṃ nikkhipeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kaṭṭhikapuṇṇamaṃ yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsakasammatāni sappaṭibhayāni tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya, siyā ca tassa bhikkhu kocideva paccayo tena cīvarena vippavasāya, chārattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ. Tato ce uttariṃ vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇātaṃ attano pariṇāmeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pācittiyaṃ pattavaggo tādiyo uddiṭṭhā kho āyasmanto tisaṇissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evamevaṃ dhārayāmi. Nissaggiyā pācittiyā dhammā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sampajānamusā vāde pācittiyaṃ, omasavāde pācittiyaṃ, bhikkhupesuññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ bhādaso dhammaṃ vāceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttaridvirattatirattasahasseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sahasseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttarichappañcavācāhi dhammaṃ deseyya, aññatra viññunā purisaviggahena, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttarimanussadhammaṃ āroceyya, bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusatesudullaṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya, aññatra bhikkhusammatiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaṇeyya vā khaṇāpeyya vā, pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtagāmapātabyatāya pācittiyaṃ. Aññāvādake vihesake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake khiyyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā kocchaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharapetavā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharapeyya, anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ vihāraṃ seyyaṃ santharitvā vā santharapetavā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharapeyya, anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ vihāre jānaṃ pubbupāgataṃ bhikkhuṃ anupagaccha seyyaṃ kappeyya, yassa sambādho bhavissati so pakkamissatīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano saṅghikaṃ vihāraṃ nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakuṭiyā āhaccappādakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā, pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāva dvārakosā aggalaṭṭhapanāya ālokasandhiparikammāya dvitticchādanassa pariyāyaṃ appaharite ṭhitā Etena adhiṭṭhātabbaṃ. Tato ce uttariṃ appaharitepi ṭhito adhiṭṭhaheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ odakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā, pācittiyaṃ. Udakāpavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo ovadeyya, pācittiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu addhaṅgatesu niye bhikkhuniyo ovadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo ovadeyya aññatra samayaṃ, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: gilānā hoti, gilānā hoti bhikkhunī, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: āmisahetu bhikkhu bhikkhuniyo ovadantīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra parivārakā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sibheyya vā sibhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamatthaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantaramhi aññatra samayaṃ, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: sātāpapāpanīyo hoti maggo sāsaṅkasammato sappaṭibhayo, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekanāvaṃ abhirūheyya odagāminīṃ vā adhogāminīṃ vā aññatra tiriyantaranāya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunīparipācitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gihisamārambhe, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kāpeyya, pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko āvasathapiṇḍo bhuñjitabbo. Tato ce uttariṃ bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samayaṃ, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: gilānasamayo, cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, addhānāgamanasamayo, nāvābhirūhanasamayo, mahāsamayo, samaṇabhattasamayo, ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayaṃ, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: gilānasamayo, cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhu paneva kulaṃ upagataṃ pūvehi vā pacchimehi vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittipathapūrā paṭiggahetabbā. Tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya, pācittiyaṃ. Dvittipathapūre paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ, ayaṃ tattha tathāgatā sāmīciyo pana bhikkhu buddhavipavārito anatirittaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā pāneyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ buddhaviṃ pavāritaṃ anatirittena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, handa bhikkhu khādavā bhuñjavāti jānaṃ āsādanā bhikkhu buddhasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vigāre khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni seyyathīdaṃ: sappinammanītaṃ telamaddupānītaṃ maccho maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadantapoṇā pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acelakassa vā paribbājakassa vā paribbājikāya vā sahatthā khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: āvuso he āvuso he hā yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: he āvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍāya pavisissāmāti. Tassa dāpetvā vā adāpetvā vā uyyojeyya: gacchāvuso, na me tayā saddhiṃ katā vā nisajjā vā phāsu hoti. Ekakasmekatā vā nisajjā vā phāsu hotīti. Etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupakhajja nissajjaṃ ṭhāpeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ raho paṭicchanne āsane nissajjaṃ ṭhāpeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho nissajjaṃ ṭhāpeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sabhatto samāno santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā purebhattaṃ vā pacchābhattaṃ vā kulesuccaritaṃ āpajjeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapaccayapavāraṇā sāditabbā aññatra punappavāraṇāya, aññatra niccapavāraṇāya. Tato ce uttariṃ sādiyeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senāsanaṃ āgaccheyya aññatra tathārūpapaccayā pācittiyaṃ siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo senāgamanāya dvirattātirattaṃ, tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ. Tato ce uttariṃ vaseyya, pācittiyaṃ dvirattatirattañcemiṃ, kusenāya vā samaṇo vā asamaṇo, uyodhikaṃ vā bhaḷagaṃ vā senābyūhaṃ vā anīkadāsanaṃ vā, gaccheyya pācittiyaṃ. Acelakavaggo pañcamo. Surāmerayappaṇḍe pācittiyaṃ. Aṅgulipatodake pācittiyaṃ. Odake hassadhamme pācittiyaṃ. Anādariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visīmanāpekkho jotiṃ samāgaheyya vā samāgahāpeyya vā aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orinādhamāsaṃ nahāyeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: thiyanto māso seso gimhānanti vassānassa paṭhamo māso, iccete aṭṭhadeyamāsā uṇhasamayo, uṇhasamayo pariḷāhasamayo gilānasamayo kammasamayo aṭṭhānāgamanasamayo vātavuṭṭhisamayo, ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ āgatabbaṃ, niraṃ vā kaṭṭhamaṃ vā kāḷasamaṃ vā. Anādā ce bhikkhu tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā samaṃ cīvaraṃ vikappetvā apaccuddhārakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sūtigharaṃ vā kāyapaṇḍanaṃ vā āpanidheyya vā āpanidhāpeyya vā hatthamaso hassapekkhoti, pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ nitathādhikaraṇaṃ punakammāya ukkoṭeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ duṭṭhullaṃ āpattiṃ paṭicchādeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavīsativassaṃ puggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū gārayhā, idaṃ tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ theyyasaddhena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya, hatthamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya, hatthamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi. pajānāmi yathā. Ye me antarāyikā dhammavutā bhagavato, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamāsavacanīyo: Mā hāyasmā evaṃ avaca, mā bhagavantaṃ abbhācikkhi. Na hi sādhu bhagavato āpagghānaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya anekapariyāyena. Āvuso antarāyikā dhammavutā bhagavatā ārañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinā bhikkhunā akaṭānudhammena taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissaggena saddhiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā saha vā seyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Samaṇuddesopi ce evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi yathā. Ye me antarāyikā vuttā bhagavato, te antarāyikā dhammavutā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So samaṇuddeso bhikkhūhi evamāsavacanīyo: Mā āvuso samaṇuddesa evaṃ avaca, mā bhagavantaṃ abbhācikkhi. Na hi sādhu bhagavato āpagghānaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya anekapariyāyena. Āvuso samaṇuddesa antarāyikā dhammavutā bhagavatā ārañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so samaṇuddeso bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so samaṇuddeso bhikkhūhi evamāsavacanīyo: Ajjatagge te āvuso samaṇuddesa, na ceva so bhagavā satthā appaṭisitabbo. Yampi yaṃ te samaṇuddesa labhanti bhikkhūhi saddhiṃ dvirattatirattaṃsaha seyyaṃ, sāpi te natthi, cālāpire vināsāti. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathānāsitaṃ samaṇuddesaṃ upalāpeyya vā upaṭṭhāpeyya vā sambhuñjeyya vā saha vā seyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Sappāṇavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya: Na vāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāvanaññaṃ bhikkhuṃ bāhiyataṃ vinayadharaṃ paripucchāmīti, pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paripucchitabbaṃ paripañhitabbaṃ. Ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Kiṃ panimehi khuddānukhuddakehi sikkhāpadehi uddiṭṭhehi, yāvadeva kukkuccāya vihesāya vilekhāya saṃvattantīti? Sikkhāpadāni vaṇṇanake pācittiyaṃ. Dutiyaṃ yo pana bhikkhu anavajjamāsaṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Idha neva kho ahaṃ ājānāmi, ayampi kila dhammo suttāgato suttapariyāpanno anavajjamāsaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ, nisindha pubbaṃ iminā bhikkhunā dvittiṃ kātuṃ pātimokkhe uddissamāne kho pana vade bhiyyo tiṇṇā ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti atthi. Ayañca tattha āpattiṃ āpanno, tañca yathādhammo kāretabbo uttariñcassa moho āropetabbo, tassa te āvuso alābhā, tassa te duṭṭhullaṃ. Yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddissamāne na sādhutaṃ aṭṭhikatvā manasikarosi-ti. Idaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahāraṃ dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano tālasādikaṃ uggireyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ uppādaheyya, isissā muhuttampi aphāsu bhavissatīti. Etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bandhanajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ upassutiṃ ṭhiteyya, yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sossāmīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā paccaggiyānadhammaṃ appajeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe viniccayakkatthāya vattamanāya chandaṃ adatvā uṭṭhāyāsanāgameyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā paccaggiyānadhammaṃ appajeyya, yathāsanthutaṃ bhikkhusaṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya, pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu rañño khattiyassa muddhābhisittassa anikkantarājake anikkhantaradhānake pubbe appaṭisaṃvidito indakhīlaṃ atikkameyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā aññatra ajjhārāmaṃ vā ajjhāvasathā vā uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammataṃ vā ajjhārāme vā ajjhāvasathi vā uggahetvā vā uggaṇhāpetvā vā nikkhipitabbaṃ, yassa bhavissati so harissatīti, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ bhikkhuṃ anāpucchāmi, kāle gāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpaṃ accāyikā karaṇīyā. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhīmayaṃ vā dantamayaṃ vā visāṇamayaṃ vā sūcigharaṃ vā kārāpeyya bhedanakaṃ, pācittiyaṃ. Na vā pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena aḍḍhaṅgulapādakaṃ kāritabbaṃ sugataṃ gatena aññatra heṭṭhimāya attaniyataṃ atikkāmayato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūlo naḍḍhaṃ kārāpeyya uddālanakaṃ, pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāritabbaṃ, tataridaṃ pamāṇaṃ, dīghaso dve vidattiyo sugataṃ vidattiyā diyaḍḍhaṃ tiriyaṃ diyaḍḍhaṃ dasā vidatthi, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Kaṇḍupaṭicchādiṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāritabbā, tataridaṃ pamāṇaṃ, dīghaso catasso vidattiyo sugatā vidattiyā tiriyaṃ dve vidattiyo, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Vicchikasatthikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāritabbā, tataridaṃ pamāṇaṃ, dīghaso cha vidattiyo sugataṃ vidattiyā tiriyaṃ aṭṭhadeyyaṃ, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ vā chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Tataridaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ, dīghaso nava vidattiyo sugataṃ vidattiyā tiriyaṃ cha vidattiyo, idaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evamevaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ paviṭṭhāya hatthato khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā kareyyahaṃ āvuso dhammaṃ apajjiṃ asappāyaṃ paṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti, tatra ce bhikkhunī vosāsamannarūpā ṭhitā hoti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apasādetabbā, apasakkā tāva bhaginī yāva bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno paṭibhāseyya, taṃ bhikkhūnaṃ apasādito apasaṅkataṃ vā bhagini yāva bhikkhū puccantīti paṭidesetabbaṃ. Tehi bhikkhūhi kareyyahaṃ āvuso dhammaṃ āpajjimaha asappāyaṃ paṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthappaṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ. Tena bhikkhunā kareyyahaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ paṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṃviditaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ajjhārāme sahatthappaṭiggahetvā agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ. Tena bhikkhunā kareyyahaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ paṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro paṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evamevaṃ dhārayāmi. Paṭidesanīyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto pañcasatati sekhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti, parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti. Sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ pārupissāmīti. Sikkhā karaṇīyā. Supaṭicchanno antaraghare gamissāmīti. Sikkhā karaṇīyā. Supaṭicchanno antaraghare nisīdissāmīti. Sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare gamissāmīti. Sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare nisīdissāmīti. Sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti. Sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare nisīdissāmīti. Sikkhā karaṇīyā. Na okkhittakkāya antaraghare gamissāmīti. Sikkhā karaṇīyā. Na okkhittakkāya antaraghare nisīdissāmīti. Sikkhā karaṇīyā. Na ujjhāgikāya antaraghare gamissāmīti. Sikkhā karaṇīyā. Na ujjhāgikāya antaraghare nisīdissāmīti. Sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare gamissāmīti. Sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare nisīdissāmīti. Sikkhā karaṇīyā. Na kāyapacchārakaṃ antaraghare gamissāmīti. Sikkhā karaṇīyā. Na kāyapacchārakaṃ antaraghare nisīdissāmīti. Sikkhā Karaṇīyā na bahūpacārakaṃ antarakāle gamissāmīti sikkhā. Karaṇīyā na bahūpacārakaṃ antarakāle nisīdissāmīti sikkhā. Karaṇīyā na sīsapacārakaṃ antarakāle nisīdissāmīti sikkhā. Karaṇīyā na sīsapacārakaṃ antarakāle gamissāmīti sikkhā. Karaṇīyā na gabbhagato antarakāle gamissāmīti sikkhā. Karaṇīyā na gabbhagato antarakāle nisīdissāmīti sikkhā. Karaṇīyā na ukkuṭṭhito antarakāle gamissāmīti sikkhā. Karaṇīyā na ukkuṭṭhito antarakāle nisīdissāmīti sikkhā. Karaṇīyā na ukkuṭṭhikāya antarakāle gamissāmīti sikkhā. Karaṇīyā na pallatthikāya antarakāle nisīdissāmīti sikkhā. Karaṇīyā ca vīsatisālūpasākaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā. Karaṇīyā pādasaññī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā. Karaṇīyā samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā. Karaṇīyā samatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā. Karaṇīyā sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā. Karaṇīyā pādasaññī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā. Karaṇīyā sapadānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā. Karaṇīyā samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā. Karaṇīyā na dhupato omadditvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā. Karaṇīyā na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena paṭicchādessāmīti bhiyyo kammayataṃ upādāya sikkhā. Karaṇīyā na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhā. Karaṇīyā na ujjhānasaññī paresaṃ patto olokessāmīti sikkhā. Karaṇīyā nātimahantaṃ kavaḷaṃ karissāmīti sikkhā. Karaṇīyā parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmīti sikkhā. Karaṇīyā na anāhaṭe kavaḷe mukhadvāraṃ vivarissāmīti sikkhā. Karaṇīyā na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikkhā. Karaṇīyā na sakavaḷena mukhena byāharissāmīti sikkhā. Karaṇīyā na piṇḍukkhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā. Karaṇīyā na kavaḷāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā. Karaṇīyā na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā. Karaṇīyā na hatthaniddhunakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā. Karaṇīyā na sitthāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā. Karaṇīyā na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā. Karaṇīyā na capucapukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā. Karaṇīyā na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā. Karaṇīyā na hatthanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā. Karaṇīyā na pādanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā. Sikkhākaraṇīyāna ottanillehakaṃ puññasmīti. Sikkhākaraṇīyāna sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahessāmīti. Sikkhākaraṇīyāna sasitthakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chaḍḍessāmīti. Sikkhākaraṇīyā samatiṃsa bhojanappaṭisaṃyuttāna jātapāṇinā saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti. Sikkhākaraṇīyāna dandapāṇinā saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti. Sikkhākaraṇīyāna sattapāṇinā saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti. Sikkhākaraṇīyāna āvudhapāṇinā saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti. Sikkhākaraṇīyāna pādukārūḷhassa saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti. Sikkhākaraṇīyāna upāhanārūḷhassa saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti. Sikkhākaraṇīyāna yānāgatassa saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti. Sikkhākaraṇīyāna sayanāgatassa saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti. Sikkhākaraṇīyāna pallatthikāya nisinnassa saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti. Sikkhākaraṇīyāna veṭhitasīsassa saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti. Sikkhākaraṇīyāna oguṇṭhitasīsassa saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti. Sikkhākaraṇīyāna chamāyaṃ nisīdisvā āsane nisinnassa saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti. Sikkhākaraṇīyāna nīce āsane nisīdisvā ucce āsane nisinnassa saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti. Sikkhākaraṇīyāna ṭhito nisinnassa saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti. Sikkhākaraṇīyāna pacchato gacchanto purato gacchantassa saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti. Sikkhākaraṇīyāna appaṭiṇṇa gacchanto paṭiṇṇa gacchantassa saha gilānassa dhammaṃ desissāmīti. Sikkhākaraṇīyā soḷasa dhammadesanāpaṭisayuttāna ṭhito agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti. Sikkhākaraṇīyāna hārite agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā khelaṃ vā karissāmīti. Sikkhākaraṇīyāna udake agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā khelaṃ vā karissāmīti. Sikkhākaraṇīyā tato pakiṇṇakā uṭṭhitā kho āyasmanto pañcasatati sekhiyā dhammā tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evameva dhārayāmi. Sekhiyānīti. Tā ime kho panāyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhāvinayo dātabbo, sātivinayo kātabbo, amūḷho vinayo dātabbo, paṭiññātaṃ karaṇaṃ ye puññā sikkhātā, sabbābhiññā sikkhātiṇṇavankārakoti. Uddiṭṭhaṃ āyasmanto sannaddhikaraṇā samathā dhammā, tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evameva dhārayāmi. Sannaddhikaraṇā samathā niṭṭhitā. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ, uddiṭṭhā cattāro pārājikā, uddiṭṭhā terasa saṅghādisesā dhammā, uddiṭṭhā dve aniyatā dhammā, uddiṭṭhā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā, uddiṭṭhā pañcasattati sekhiyā dhammā, uddiṭṭhā sattādhikaraṇasamathā dhammā. Ettakantā bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tassa heva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti bhikkhu pātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ.